dalam kubuang ni. Lamo bana, pulang-pulang. Halo. Ah, di ma, sayang? Iyo, iyo. Tananglah, beko Uda japuik jo Honda baru. Baru Uda ambiak sabanta ko di showroom. Showroom bekas, eh. Ah, tanang, ah, di ma tampek biaso? Ah, yang agak rancak deh. Ah, tunggu Uda lo, Uda pai sinan dulu deh. Assalamualaikum. Ha, sampai rumah deh, cewek rancak. Bagaya dulu. Honda ado, ha, tampang gagah. Dulu kan pernah ganteng. Ha, berangkat. Honda baru. Ha, barangkek kito lai. Tarik. Ha. Sia tu? Lewat kantor polisi ndak bahelm yo doh. Ambek nyo lu. Siang jo. Siang, Pak. Batua ndak lo? Ndak ado lo, Pak. Tapi minyak beko batua lo. Batua, Pak. Ah, tu, Pak. Dari ma? Dari tadi, Pak, sinan tu, Pak. Ka manjapuik rumah, Pak. Dari tadi jauah barang yo. Helm mah, helm. Helm bali deh, Pak. Sama tu, Pak. Honda sia? Honda awak, Pak. Ah, sudah-sudahnyo. Sudah, Pak. SIM? Belum buek deh, Pak. Ah, yang ado? Paruik, Pak. Ini paruiknyo tabaonyo. Baa, Pak? Ah, bawa Honda sinan tu, ah. Ma, Pak? Masuak kantor dalam. Kini, Pak. Bisuak. Bapak, Bapak ingin apa? Wah, deh, jauh, eh. Aduh, tu Honda dalam. Ini, Pak. Ah, tu lah, baju tu, ah. Ini, Pak. Ah, setuju. Halo, Pak. Ndak tahu iko apo? Tahu lah, Pak. Baco itu, Pak. Apo, Jo? TITLALANG, baconyo buku. Santiang bana. Buku, yo. Ndak tahu buku gunonyo apo? Anu, Pak, nulih. Mantan pilot, Pak? Ndak, apo tu? Yo, baju Pak polisi, pena Pak pilot, ah, sangko pilot, Pak, lo. Oh, yo, indak lo doh. Pena se nyo. Pena, Pak. Yo, dulu, ma tahu kok pilot ke, Pak? Ndak, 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 ndak. Ndak. Lah, namo apo tadi? Main duk komandan. Pak, lai ado komandan dalam, Pak? Lai acara, Pak? Minta tolong, Pak. Minta tolong? Yo. Oh, yo, ado, kan ni kakak ado, dalam rasa ni semua orang. Dek, Pak, dek. Untung ado dalam, Pak. Jadi, Pak. Pak, yo. Dalam dulu, Pak. Ade. Honda-honda den tu. Nampak Honda, Honda awak. Honda awak. Ado tadi, antah sia paja gadabahnyo mambaok Honda. Ndak bahelem. Tu tangkok ajo anggota. Ndak bahelem yo, Pak? Ndak. Honda awak ko? Honda awak ko, ambek aia samo, ah. Kece Honda tadi, lapan butuah. Wak caliak dalam lah. Astagfirullah. Caliak dalam. Serius, Pak, ah? Yo lah, kanai tilang, caliak dalam. Kanai tilang lo? Yo. Oh, dia kena nampak malah. Masuk, Pak. Masuk, eh. Caliak dalam. Bukan, Pak. Yo, bukan lo. Butiah! Hai. Apo kaba? Baik, Butiah. Ah, duduak, duduak dulu. Aduh, ya. Mau berai. Ah, lamak, nah. Lamak, Butiah. Berai, Butiah. Beko, ma masker, Jo? Tingga, Butiah. Tasasak tadi, Butiah. Deh, makasih masker, Wak. Oke, lu. Boleh, Butiah. Indak model tu doh. Boleh, Butiah. Ah, iko, iko, iko. Ah, yo. Oke. Tingga, Butiah. Ada baru. Iko, Butiah. Awak tadi ado Pak Hikim tu, Pak Meha bana, Butiah. Oh, prit, ya kan? Nah, dia kan TH, nomor TH tu apa dia? Kata tilang tu. Dia tilang dia. Ai, cek untuk pengadilan dia. Awak je sekolah ramai orang dia. Ah, kini manga lo iko ditilang? Awak cek dah pakai helm dah dia. Lain deh. Lain, tapi di showroom barang dia ada lagi, ada dah. SIM lain. SIM tu buat dah dia. Sekolah ramai dah dia. STNK lain. Sudah ni dah dia. Honda ko Honda sia ko? Honda awak mah dia. Bara tu? Yo, bara dia. Bara ado bali tu? 30 juta dia. Honda 30 juta tabali. Manga lo SIM ndak tabuek? Lai SIM tu. Lai. Honda sia sabananyo ko? Oh, Honda awak mah dia. Woi, Bang, eh. Dari tadi dicari ya. Di, no, di tampak tu, ada dia. Mana tak ada Honda itu, emang, kan? Di tampak tu, ah. Nah, kan? Honda orang kironyo.